Kacaritayang wénten sangkék pangkat mayor, magenah ring Waicu Negari, madué pianak mawasta Ing Tai Nyonyah utawi Nyonyah Ing Tai, sané sampun truni utawi menék bajang. Nyonyah Ing Tai mamanah jagi masekolah ring Angciu Negari. Raris nunas mapamit ring biang ajiné. Nénten pisan kaicén ring biang ajiné. Sakéwanten Nyonyah Ing Tai pisareng pisan manahnyané jagi mlajahang raga. Nénten prasida biang ajiné ngandeg wiadin nglarang pangacep pianaknyané. Raris Nyonyah Ing Tai mamargi saha nyineb raga mabusana utawi mapayas sakadi anak lanang. Rauh ring tengahing margi, raris mapanggih utawi macunduk sareng anak lanang sané mawasta I Babah Sampik saking Bociu Negari. Ujud tetujoné pateh ring Nyonyah Ing Tai jagi masekolah ka Angciu Negari. Irika sareng kalih mapintetangan utawi makenalan saha sami-sami nyihnayang raga tur sampun ngiket pasawitran. Masumpah ala ayu bareng-bareng mati. Kacaritayang sané mangkin, sang kalih sampun rauh ring Angciu Negari. Raris nyujur genah sekolahné. Gelisang carita, mangkin sang kalih sampun katrima dados sisia irika. I Babah Sampik lan Nyonyah Ing Tai mangkin ngrereh dunungan utawi kos-kosan. Sang kalih nyéwa kamar wantah asiki. Ni Ing Tai méweh pisan manahnyané. Santukan ipun mapadéwékan istri utawi luh, sirep sareng anak lanang makadi I Babah Sampik. Nyonyah Ing Tai makarya wiwéka, makarya uger-uger utawi sengkéta. Pasirepané kaambadin antuk sabuk utawi kabelatin sabuk, mangda nénten keni saling kosod. Gelisang carita, I Babah Sampik tinut pisan ring daging pasengkatané. Daging pasengkatané, sapasira ja sané nglintangin ring sabuk punika pacang kakeniang denda marupa kertas, dawat, tekén mangsi pinaka sarana sané kaanggén nyurat duk punika. Raris Nyonyah Ing Tai sengaja nimpahin I Babah Sampik. Punika mawinan ipun kakeniang denda olih I Babah Sampik. Ni Nyonyah Ing Tai las carya manah ipun naur denda ring I Babah Sampik. Nénten kawilangan sampun suénnyané sang kalih masawitra, sirep sareng-sareng, nglila ulangan sareng-sareng, Sinami sami-sami nyinahang ipian, masekolah sareng-sareng sakadi anak masemeton. Kasuen-suen Ni Nyonyah Ingtai nyinahang raga. Wusan ipun nyineb raga, sane mangkin ipun ngangge pepayasan utawi busana anak istri. Irika raris I Babah Sampik engsek ring manahnyane. Parisresel ring dewek nenten uning ring kasujatian Ni Nyonyah Ingtai. Ngawit punika raris I Babah Sampik sayan rumaket pasawitrannyane tur ngawiwitin nresnanin Ni Nyonyah Ingtai. Ri sedek sedeng kaulangunan, muponin sarining sekar karasmen. Durung wanah I Babah Sampik muponin salulut asih. Raris rauh utusan Ni Nyonyah Ingtai sane mawasta I Cong Liwat. Mangda Ni Nyonyah Ingtai mantuk ka Waiciu Negari. Duk punika, Ni Nyonyah durung nagingin tresnan asihnyane I Babah Sampik. Irika raris I Babah Sampik kaliwat bendu ring utusane Ni Nyonyah, tur ngawangun ieg banget pisan ngantos ngwetuang siat. Mrasidang raris Ni Nyonyah munahang kasungkawan I Babah Sampik. Ni Nyonyah jagi mapamit rahina punika. Sakewanten I Babah Sampik kaaptiang mangda rauh mamadik Ni Nyonyah ka Wangciu Negari rahina malih dasa dina. Kewanten Ni Nyonyah ping tiga maosang, indike punika katampinin malih 30 dina olih I Babah Sampik. Gelisang satua rauh reka I Babah Sampik malih 30 dina. Ngrereh Ni Nyonyah Ingtai ka Waciu Negari. Nenten raris katrima olih Nyonyah Ingtai. Tur I Babah Sampik katundung kabaos linyok ring semaya. Budal raris I Babah Sampik ka Waciu Kuta. Tur punika pinaka jalarannyane ipun sinangkaon utawi sungkan kayun tur ngemasin padem utawi seda. Sakewanten prasida taler I Babah Sampik sareng Ni Nyonyah Ingtai matemu saling tresnaning ring niskala. Duk Ni Nyonyah sampun mamargi sajeroning upacara pawiwahan sareng I Bandar Mancun. Ring tengahing margi, tedun ajebos ring kuburan I Babah Sampik, raris sembahyang ring ajeng kuburan I Babah Sampik. Raris belah kuburan punika, ngranjing Ni Nyonyah malih atep kuburan punika. Wau kuburan punika keni kabongkar olih ulinyane I Mancun. Ni Nyonya sareng I Baba Sampik nénten kakeniang sakéwanten wénten praciri kupu-kupu kalih makeber nyujur suargan. Atma sang kalih rauh ring suargan malinggih ring méru tumpeng selikur. Kayahin olih watak widyadariné. Rena manahnyané ring suargan.